Hi, welcome. It's a If YouTube channel here. Najiunga basi.
Okay.
amene tingathe kukhala tiyeni tikhale. Tipepese kwambiri akubanja, pepani amfumu amudzi wathu uno, makaso chifukwa chotaya mmodzi wa anthu anu. Tipepese onse ogwira ntchito za boma, pepani andale, tipepese mpingo yonse imene yakhudzidwa ndi kuchoka kwa bambo wathu, komanso tipepese amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Pa nthawi ino tidzamva mbiri ya malemu. Mbiri ya marehemu Jeffrey Kabusa. Jeffrey Kabusa adabadwa ku banja la Chikristu la Mavuto Kabusa. Kotero kuti iwo akulira m'banja la Chikristu, Sunday school yawo anachita pompano, komanso kalasi anachita pompano. Nakhala Mkhristu ovomerezeka pano pa South Road. Koma atapeza ntchito anatenga transfer nakapemphera ku St. Columba. Kotero kuti a St. Columba apemphera nawo, koma zotsatira zake zinali zoyamikira bambo Jeffrey Kabusa kuti iwo analigwira nawo ntchito bwino komanso utumiki wabwino. Kotero kuti bambo Kabusa tizawakumbukira kwa ntchito zawo zabwino zimene anachita ku St. Columba, komanso ngakhale zimene amachita pompano. Bambo Kabusa tiyasowa kuchuzi, koma ku uzimu tizawakumbukira. Uzimu wa bambo Kabusa uwuse mutendere. Amen. Chipepeso chathu chakwana 22,850 kwacha. Kristo. Tinalandira utenga kuti malemuwa inalipo nyimbo imene amayikonda, imene timafuna kuti mwina mpingo tiyimbire limodzi nyimbo imeneyi pamene tikuyamba chipembedzo chathu. Choncho tifunse amene anatitengera nyimbo ija kuti tipatsireni nyimbo imeneyi tiyimbe. Amene anatengera nyimbo imene amakonda malemu athu. Timba nyimbo namba 98 imene ndi yakale, ndipo yatsopano ndi nyimbo namba 319. Tiyeni mpingo tiyime tiyimbire limodzi nyimbo imene. Mwendo wa bwino ndipo nthawi zonse imene amakonda nyimbo imeneyi, I think for his own reasons. Mamati akamanyimba amalira andisamulira na malira. Tiyeni tiyimbe the honor of him. Nyimbo namba 98 yakale 390. Yesu wenzi lao jima, Yesu ena samandi wani na Yesu
Tipemphere. Woyera ndolemekezeka Mulungu Atate wamphamvu zonse, amene kumwamba ndi dziko lapansi modzala nawo ulemerero wanu wosatha. Mulungu amene masiku anu ngosatha ngosawerengeka, munalipo, mulipo, ndipo mudzakhala ku nthawi za nthawi zonse. Tikuyamikani komanso kukulemekezani chifukwa cha tsiku la lero limene Ambuye pamaso panu silinadze mwadzidzidzi. Mudadziwa za chimenechi kuti mwana wanu mtumiki wanu adzakhala akuchoka ku dziko lapansi. Kwa ife Ambuye ndikuyamika komanso kulemekezani chifukwa cha moyo umene mudapereka, moyo umene Ambuye mwautenganso. Lidalisike ndi kutamandika dzina lanu. Inu Mulungu wokhulupirika, Mulungu wabwino, ndi chodziwika Ambuye kuti tilibe mayankho chifukwa cha mwana wanu amene tsopano mwamuyitana. Koma monga mwa mawu a mneneri wanu mwana wanu Yehosafati, ife tonse tiyang'ana kwa inu Yesu Khristu Ambuye wathu, popedzapo inu ndiye thandizo lathu lomaliza, popedzapo tilibe kwina kothawira koma kwa inu. Chifukwa chake Ambuye ndikupereka m'manja mwanu tsiku la lero wana wanu amene akutidwa ndi chisoni ichi, wana wanu amene akuyenda muthibwa ngati limeneli. Koma Mulungu akumbukireni ndi kuwafungatira mu nyengo imeneyi. Aonetsereni chikondi chanu Ambuye, osati chikondi chimene dziko lapansi limaonetsa, koma chikondi Mulungu chimene chidachoka pa mtanda, kuti pamene atsala koma alimbike mtima, kuti ngati achita bwino adzakumana ndi wokondedwa wawo maso ndi maso. Tilimbikitseni tonse pa Ambuye kuti tisakomedwe ndi dziko lapansi, koma tikumbukireni kuyang'ana kumwamba kuti pali tsiku lina limene Ambuye tidzayenera kuchoka ku dziko lapansi. Tithandizeni kukonzeka za ulendo umenewu. Tithandizeni kumusazika, kumuuza ndiyelekezi ndi mithenga yake, kuti ife tsono tili kubwerera kwathu. Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika, kwa kanthawi kochepa tikhala chete kulemekeza dzina lanu, kulemekeza mpando wanu woyera mu nthawi imene Ambuye tilankhuleni zinsinsi zanu, kuti pamene tsiku lidzafika kwa ife lisadzakhale lodzidzimutsa. Tisamalireni Ambuye mu nyengo imeneyi. Tifungatireni Mulungu mu nyengo imeneyi. Fungatirani manja lonse, abale onse osiyidwa Ambuye ndi wapereka m'dzanja lanu, kuti koma Mulungu wabwino ndi wokhulupirika, khalani thandizo lawo. Mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Eni ake agalimoto namba NE661 asiya makitsa kuyaka katali pafupi tiyeni tikayang'ane galimoto yathu. Pamene tikupitiriza ndi mwambo otsanzikana ndi bambo wathu, nthawi ino tidzamva kuwerenga kwa mawu amene akuchokera m'buku la 1 Mafumu 11. Mawu a Mulungu amene akuchokera m'buku la 1 Mafumu 11, tiwerenga kuyambira vesi ya 14 kulekeza vesi ya 22. Timve kuwerenga kwa mawu a Mulungu opezeka m'buku la Mafumu oyamba 11 ndime zake 14 mpaka 22. 1 Mafumu 11 14 mpaka 22. Mawu otsogolera. Mulungu
amutsira Solomoni adani. Mulungu amutsira Solomoni adani. Verse 14. Ndipo Yehova anamutsira Solomoni mdani, ndiye Hadadi Mwedomu. Iyeyo anali wa mbumba ya mfumu ya ku Edomu. Pakuti pamene Davide anali mu Edomu, ndipo Yowabu kazembe ankhondo ananga kukayika akufawo atapha amuna onse mu Edomu. Pakuti Yowabu ndi Aisraeli onse anakhala ku miyezi 6 mpaka atawapha amuna onse mu Edomu. Hadadi uja anathawa, iyeyo ndi Akedomu ena, akapolo atate wake pamodzi naye, kunka ku Igupto. Hadadiyo akadali mwana. Ndipo atatoka ku Midiyani nafika ku Parani, natengako anthu aku Parani pamodzi nawo, nafika ku Igupto kwa Farao mfumu ya Igupto, amene anampatsa nyumba, namnena zakudya, nampatsako dziko. Ndipo Farao anakomera mtima ndithu Hadadiyo, nampatsa mkazi ndiye m'bale wake, m'bale wa Tapenesi, mkazi wa mkulu wa mfumu. Ndipo m'bale wa Tapenesi anamonera Genubati mwana wake, amene Tapenesi anamuletsa kuyamwa nyumba ya Farao. Ndipo Genubati anakhala m'banja la Farao pamodzi ndi ana amuna a Farao. Ndipo atamva Hadadi ku Igupto kuti Davide anagona ndi makolo ake, ndi kuti Yowabu kazembe wankhondo adafanso, Hadadi adanena ndi Farao, mundilole ndimuke ku dziko la kwathu. Tsono Farao anati kwa iye, koma chikusowa iwe ndi chani kwa ine, kuti ufuna kumuka ku dziko la kwanu? Nayankha iye, palibe kanthu, koma mundilole ndimuke ndithu. Amen. Nthawi ino tidzamva ulaliki mayimbidwe, ndipo tili ndi women's choir komanso mfano choir amene ayimbidwe limodzi. Sitikudziwa ngati church choir tilipo, APC chabwino zikuonetsa kuti makwaya amene alipo ndi amfano komanso a women's nthawi yake. Pamene akuti mbira inakenso galimoto iyi BK 1483 tiyeniso tipite ku galimoto yathu. Majenda kazangota ifeyo sikulina itapita watu. Majenda kazangota ifeyo sikulina itapita watu. Ifeyo sikulina itapita. Ifeyo sikulina itapita.
milengo ya mulongo anaibaka sugolide mabili ya molio nyumbayo anaibanga ni milengo ya mulongo anaibaka sugolide mabili ya molio anaibanga mabili ya molio anaibanga mabili ya molio anaimanga mabila molio anaimanga mabila molio Sono Farao anati kwa iye, koma chikusowa iwe nchiyani kwa ine, kuti ufuna kumuka ku dziko la kwanu? Nayankha iye, palibe kanthu, koma mundilole ndimuke ndithu. Amen. Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, kulemekezeke ndi kutamandika. Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika. Mwationa ifanani nthawi ino tili muchisoni chifukwa cha mzathu m'bale wathu amene tinali naye, amene tsono Ambuye mwamuyitana kumuchotsa ku dziko lapansi. Tithandizeni Ambuye munyengo imeneyi kukhala wolimika, okumva komanso kuchita mawu anu, kuti pamene nthawi idzafikanso kwa ife mwachisomo chanu tidzachedwa akapolo abwino ndi wokhulupirika, amene tidzalowe mu chikondwerero cha inu Mbuye wathu, mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Mwapadera tipereke ulemu kwa Abusa Ebi Maulana amene muli pakati pathu, General Secretary Emeritus, komanso Reverend Lowe amenenso muli pakati pathu, komanso achakulu onse. Mbuye alemekezeke, mwatichitira ulemu mu nthawi yovuta ngati imeneyi kuzakhala nafe kuno ku South Runzu CCAP. Ndipepese mwapadera onse amene akuzidwa ndi imfa ya m'bale wathu, imfa ya mchimwene wathu Geoffrey Kapusa. Tikunena kuti ndi mchimwene wathu. Geoffrey ndinamuziwa pakanthawi, ndinaphunzira naye ku secondary school, simulendo kwa ine. Ndipo titamva uthenga umene udzulo tinakhudzika kwambiri. Koma Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika, alandire ndi kusamalira mzimu wake. Ameni. Wokondedwa mwa Ambuye, kanthawi kochepa ndikufuna titalingalira mawu a Mulungu kuchokera ku 1 Mafumu chapter 11 ndime yake ya 14 kulekera 22. Akuti Mulungu amusira Solomo adani. Ameni.
Wokondedwa, mawu amene awerengedwa pamenepa ndi mawu amene ali kufotokoza nkhani ya Hadadi. Mu nthawi imeneyi inalinso nthawi yovuta pamene Solomo adali kulamulira. Mulungu adamusira adani amene ankavutikana nawo. Komano idakwanenso nthawi imene Davide komanso mkazeni wake wankhondo Yowabu adakathira nkhondo wa Edomu. Amen. Ndipo nthawi imene Davide amakathira nkhondo wa Edomu, kudali banja limene kumene kunabadwira Hadadi. Ndipo Baibulo lifotokoza kunena kuti Hadadi pamodzi ndi Aedomu ena, pamodzi ndi akapolo a nyumba ya atate wake, akuti adathawa m'dziko mwawo natsikira ku dziko la Farao kwa Igupto. Amen. Wathawa tsono Hadadi pamaso pa nkhondo za Davide. Hadadi wathawa kuthawira ku dziko la Igupto. Koma wokondedwa, pa nthawi imene Hadadi adali kuthawa nkuti adakali wachichepere. Amen. Ali kuthawa adakali wachichepere. Ndipo atafika pamaso pa Farao, Baibulo lifotokoza momveka bwino kuti adalandiridwa mwachifundo, adalandiridwa mwachimwemwe, kotero kuti mfumu inampasa ngakhale malo oti akhale. Amen. Ali kulandira malo m'dziko la chilendo oti akhale. Ndipo atakhala m'dziko la chilendo, Baibulo lifotokoza momveka bwino kunena kuti atapasidwa malo amenewa, tili kuona mfumu Farao ili kutenganso mkazi kupereka kwa Hadadi kuti amukwatire. Amen. Ndipo mkazi ameneyo anali m'bale wace wa mkazi wamkulu wa Farao wotchedwa Takipenesi. Ali kulandira malo okhala, ali kulandira mkazi wa kubanja la chifumu kuti amukwatire. Koma tisaiwale munthu ali kuthawa nkhondo, koma kuoneka ngati wapeza ufulu pamaso pa Farao. Ndipo mkupita kwa nthawi zidamtenga kuti Davide adagona ndi makolo wake. Amen. Mkupita kwa nthawi zinamveka kuti Yowabu kazembe wa nkhondo nayenso adafa adagona ndi makolo wake. Koma tisaiwale adapasidwa